Ампаарыгар киирэн уол оҕо барахсан ыарахан тимир ыстаанын, ыраас тимир ырбаахытын, болгуо тимир болтуотун, кэрдиис тимир кээнчэтин, эрэдэһин тимир этэрбэһин кэтэн килэдитэн кэбистэ. Куйах, бухатыыр кыргыһыыга кэтэн этин хаххалыыр тэрилэ, дуулаҕа кыргыһыыга кэтэр тимир бэргэһэтэ. Дапсы, бухатыыр харытын, бэгэччэгин хаххалыыр тэрилэ. Үрүҥ көмүс аалыытын дьүһүнүн курдук дыгдайар куйах таҥастаах эбит Бухатыыр атын куйаҕа Саа оҕунан ытар сэп, ох саа ытар тэрилэ Кэһэх, ох хаата Кылыс, саабылаҕа маарынныыр, кыргыска туттар уһун, сытыы быһах Батыйа, улахан быһахха маарынныыр, икки харыс уһуннаах, кыргыска, булка туттар сэп Үҥүү, уһун уктаах, икки өттүнэн сытыы биилээх, уһуктаах тимир төбөлөөх, кыргыска, булка туттар сэп Тарбаҕын тыастаннын, эрбэҕин эрчимирдин, куйахтаах таҥаскын кылыс кыларыппатын, үҥүү өтөрү түспэтин.